Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maribana, ibagaman kanyak tipod na. Aglamlamang ka din ni Parenteng. Day, saan matiamok? Apay kumangay nga aglamang. Numapana kay barangay hall. Awan, numaya dito'y balayaw. Awan mutlat na. Sa dino nga ti pakabiro ka kingkuha na maray. Pare, saan nga aglamlamang ni Enteng? Namin ano account nga agsubli-subli di barangay hall. Ang kanayon nga awan. Ayan na iya. Kwa, ada na panan na, paribadaw. Ay, rumwar ka ditan, Enteng. Ay, awanan ni paribadong. Ay, nauman ang mangururay kan ka. Nagawi din, tamabisin ka nun. Ay, nasaya at mata na uma akon nga aglamlamang. Ay, apay ngamin aya, amasapol nga aglamang ka. Ay, makauma dahi ta akong paret. Inaldaw nga umay dito ay balay. Awan ka kanu ngamin ija barangay hall. Mapanak inton bigat. Panagaala iti honorarium. Ay na, Enteng. Day talatan ti pagalistuam. Ay, uray ala na bisinan nga nagururay ka ni Parenteng di tabalay da, tuyang. Apay nga inururay mo, kaadamot akanayon di tabalay da. Ada ka nun napanan na kung na ni Maribanang. Napan ka kumangaminon ay ije barangay hall. Nagapuak mo di jay. Nakalak jeri daw. Nagadualan sana. Nga, anya laangan nga itar aramidan dagita nga opisyal tayaw nukasta. Sagaribaw, 5 gasot, 9 gasot. Marikwanang! Na, ay di nakdisturbuan maray, taday. Mayaw awan dati bilbilangag a kwarta. Ay na, nagadumot day tabilbilangam. Naglakwak. Una, nagadumot nga mintiagatang dito'y tersinam. Una, kapigpigsaan na. Aya, isumot lagayam akanayon ka nakalukat. Apay, saan ka nga agjut-jutay ije barangay hall? Paypaylaan. Agpapada kayo kada kapitan no kasta. Mangrikipak gayam inton bigat maray. Ibagbagakken ka ang tagumatang kaitan. Mapadmi alaan di honorarium may. Nagsapa ka na nakaringang kail. Ay, mapanak iti barangay hall ita. Ay, sa wakas, mapan kamot langain. Inakalaan ti honorarium ko. Ha? Ay, mapan kumot nga rut alaan ti honorarium ko Ang gindatan Sige ang kail. Ang gindatan ba't lang agawid? Ha? Agawid ka dagaos? Una! Aniya ko mati aramidem iti barangay house. Kumpleto amay nakakagawad mawang kail. Uray to pa'y tanod mo. Kumplito. Siyak pa'y ti umuna tanay. Awan agbantay ije tersina. Makiindo na kamat. Siyak ati umuna. Ay unay kamutan kapitan. Imagkan katawan bambantaya matersina. Ay mabisina. Kahit ko ti maturog. Isu siyak ti umuna. Ay basta. Siyak ti umuna, kapitan. Tar aramidom ko araw. Lanlansak man da ito'y ridaw ti barangay haul tataba daw. Ape alan lansam. Awan mo ti pagpadlak. Apay, ayan na nga, dagiti opisyal. Di kapitan tayo, ayan na. Ha? Ay, naalad ang aminan dagiti honorarium da. Iso nga, irikipdan da ito'y barangay haul. Anya, sa pa'y umayak pa'y kumagpatulaw. Ay, awanan na ti pagpatulungan. Nagawid da amin ay. Nagsapa pa'y mo ta. Sinamsambot kong to pa'y uray no adda ti trabaho kaya bangkag. Mapankalangan iti balay da angkel kao. Ay, agasam day tabannog ko ngay. Ang sigurado ka, nga da iya balay da ni Uncle Mau. Paray! Parinteng! Inteng, itay pa'y nga ay ayaban na ka ni kumparim abadong. Rumwarkan Paray! Basta ibagam nga awanak. Apay ayang ngamin adi mo kayat asangwan. Ay, umay manin agpatulong. Kat, anya ngay nga rod. Si ka nga rod ti kapitan. Paray! Ang rimkit di ginataan ko akarni. Mabisina. Parinteng! Darasem.
ibagam ka ni pare Badong nga awanak. Awad ni kumpare. Naggapuak iti barangay hall. Awan mo titao ijay. Imbaunak ni Kwarog dito balayo maray. Awan mo't lagayan ni parinting dito. Awad nga rod ka no. Ay, aglamlambang samot maray. Ay saan? Apay ko mga aglamangay. Ay, kasanuwak ngay nga ron nga agpatulaw. No kanayon mga awan ni parinting. Ay, padasam man nga asit gan ni Marikwanang. Takanayon met ang nakalukat ti Tersena na. Anya tigatangam. Sana ka gumatang maray. Umayak agpatulaw. Ay na, no maipapan dito'y barangay. Ni man langan kapita ti asit gam. Kit awan magkano dito balay da maray. Jak ngamin masango tanay. Ado ti agatang dito'y Tersina. Kita sino nga ron kada kayo nga opisyal nga iti asigak maray. Ni Kapitan. Na, nabsugat. Kat, ita tanabsog ka. Anya nga iti aramidam. Tarak nagtikinan ko Di mo ko na maturog ka manan. No, apay mo't makapaturog atin lutom. Na, ado nga min unay tikinan mo. Iso ang makaturturog ka. Maturog akbit. Agulimak ka. Di ka tagtagari ta madisturbo Antay. Di ka natagare. Nakaturog ni Uncle Mau. Nakaturog manang. Birbirukan da iti barangay haul. Ay, ibagamlatan nga danapanan na. Ket no imbagak nga da dito'y balayaw. Iso nga umay ko ayaban. Ay, jak nga rod kayat ariingan. Taagunget tumanan. Ibagak lata nga rodan ka dagiti mang birbiro kwenkwana. Ngagsublidan tulangan. Wen, kasta ti ibagam. Basta di mo mo't ibagbagan ang nakaturog Nagpigsamat ng tiurok ni Angkail. Mangagaging gaditaw Apay maray, kanayon mo't nga awan ni Kapitan di tabalayaw. Nagkuna, Maray. Ni Badong ko maray. Agkarasubli di tabalayaw, ngam awan ka no, may. Ha? Ay, wensa, Maray. Na, apay awon sa. Wingagpaysaw. Awan ni Inteng, idimay ni Pari Badong. Agpatulong ko man ni Badong ko kin ni Kapitan. Eh, kasta aya. Iso abirbirukan na. Apay, saan ang mabalin at tulungan ni Marikwanang? Ta isumot ti number 1 kagawad. Ipasa na mo't kin ni Kapitan. Ti amok, no awan ti Kapitan. Ti number 1 akagawad ti asitgan na. Ay na, saan min nga ammo no asino ti asitgan may maray? No ni Kapitan, wano ni Marikwanang. Saan asya kunaklangarudan? Na, kasla makaunget ka maray. Kasan daw, siya ti umayo kulit-kulitan. Kahit ano sama, tawan mo ti maasitgan mi nga opisyal. Nagado kami nga uopisyal. Siyakla ka na yun ang ti umayo kulit-kulitan. Anya nga iti serbina si ka ti number 1 na kagawad. Ay, uray pa'y siyak ti number 1. Nagado kami nga opisyal kunakmanan. Ay, makaulaw kayaw! Pagpapasaan da kamay! Asino tinakapila? Siya, tatabataong, papanam. Itulod nakman dita ilay. Mapan ko man ni-report na iti opisyal tayo nga awan ti serbida. Ha? Pati ni Uncle Kao, i-report mo. Ay, kitwi na. Kang runaan nga report ko, dahi tang Uncle Mau. Ay, saan mo matangay raman ni Uncle Kao? Apay kumasaan ko ngay raman. Kit talaga mga awan serbida. Nalisto lang, no mapanalaan ti honorarium na. Bala, paandara mo, dahi ta tricycle mo, tamapantan. Saan nga gandar ti tricycle Kao? Kapayasan nga gandar. Napirdi ka na. Ay, naglugan na kiti sa balay. Nas ka na may report ko, dagita nga opisyal. Antay, ni Uncle ko nga Ay na, saan mon adamagan, Kwarog? Amumlatan Nakaturog man ay. Nakaringa ko. Nakariing mo't gaya man.
Day bagakan ka, Uncle. Ituloy ko kumapay ti maturog. Saan ka na maturaw? Tain report na kayo ni Tata ba daw? Nangag mo, Inteng. Bumangon ka ditan, tanay. I-report da kayo. Ayan ti Martilyo, kwarab. Abayang kay. Anya ti tarimana. Intalukatan di barangay hula. Dili ka daw, no kunam nag-report ni pare ba daw. Napangaro din nag-report. Ay, nasken ang mapakaamuan dagiti amin atanaw. Ag-report dan. Amom kaday no sa dino tinapanan ni Badung Kaumaray. Sa dinaw, tinapanan na. Napan na kayo in report. Anya? Amin kayo nga uopisyalis asanan nga trabaho. Unay mo't daytan. Pudno mga main, asaan kayo nga trabaho? Aglakla ko ak nga main. Kahit ni kapitan mo, maturog langan ti amunang aramidon. Siguro Kanday ta barangay haul, kanayo na ang nakarikaw. Ay, ag-duty tayo. Wan nga road, Kapitan. Ay napanmat gaya mo nag-report ni Kabadong. Ay, nalukatan ang ti barangay hall. Ag-duty ak nga rodan, Kapitan. Wala. Ag sinublat kamin karagiti padak akagawan nga ag-duty. Amin dagiti tanaw kat agrundada mutin. Awan ti agturog-turog. Nay, Badong, kita day ta barangay hall o. Nay, nakalukat mo ten. Saan laaday ta? Nay. Ninsamot pa rin ding dayag paypayapay kanya. Ay, banak, mate. Mala, inka ano anya ti ibaganakin ka? Itapay, tanay report ko idan. Inkan, asikaswanda kamot siguro itan. Ay, good afternoon, pare Badung. Uray ka latim matder, anang kablao kanyak pare. Please come in. Agtugawak ka din, paray. Sit down, please. Apa yan, paray? Hanya ti mapaspasamak. Kaya't ko lang nga ipakita ka ti di kalidad a serbisyo nga ipapaay mi dito'y barangay. Aya. Mabiit lang ta ipatimplaan ka iti kapem. Kwarog! Agtimpla ka iti kape ni pare Badung. Unang kay. Dapat libre a kapi Anyat kaya't mo tinapay. With palaman, uno walang palaman. Ay nagmayatan. Kastoy kumakanayon, paray. Kastoy at talaga pare. Tapno awanan ti agreklamaw. Ay, Kapitan! Ipaayo ngamin ti di kalidad a serbisyo yung kadagiti kabaranggayan nyo. Ala, sige! Didan, tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.